dulce nombre de Jesús, con un tejido de espinas tu cabeza coronada, con la cruz a tus espaldas, con tu cara sonrojada, con amor entre tus manos, con tu sangre derramada. Hoy venimos a tus pies, nos ponemos a tus plantas y te devolvemos la espina que un día llegaste a España. Que fuese mi alférez que nos habló de tu gente y de tu padre, que nos enseñó ganando a cuidar de nuestras almas. Y hoy esperas corona y potencias para ti consagradas. Bendice por tu dulce nombre con toda rodilla doblada a todos tus hijos, sus tierras y sus casas, y acepta como ofrenda de vida nuestras propias palabras, para agradecerte, Cristo, que nos enviaras a España, esa espinita tuya que sacaste de tu casa, para bendecir a este pueblo que hoy te grita con el alma. ¡Viva el dulce nombre de Jesús! ¡Viva! Que en el Calvario encontró morada. ¡Viva el dulce Hijo de Madre Inmaculada! Que un día abrió sus brazos y nos sirve de esperanza. ¡Viva el dulce nombre de Jesús! ¡Viva! Grupo Pase este programa. Muchas gracias. Padre, Señor, Dios del cielo y de la tierra, que con tu misericordia y tu justicia dispersa a los soberbios y enaltece a los humildes, de este admirable signo de tu amor providente, nos has dejado de ejemplo sublime en el Verbo encarnado y en su Madre Virgen. Tu Hijo, que voluntariamente se rebajó hasta la encarnación y hasta la muerte de Jesús, que ahora permanece entre nosotros en el sacramento de manera sacramental pero real, pero también resplandece de gloria eterna y está sentado a tu derecha como Rey de Reyes y Señor de Señores para interceder por nosotros. Y la Madre de Dios, que quiso llamarse esclava, fue elegida madre del Redentor y por tanto Redentora y verdadera madre de los que vienen, y ahora exaltada sobre los coros de los ángeles y de los santos como primicia de los redimidos en cuerpo y alma, cosa gloriosamente con su Hijo, intercediendo por nosotros hombres, maudada como reina de misericordia y como dispensadora de toda obra. Mira, Señor, benignamente a estos tus siervos, que al seguir con esta corona visible y las potencias, la imagen de nuestro Señor Jesucristo, bajo el dulcísimo nombre de Jesús, reconocen en tu Hijo al Rey del universo y a su único Creador y Redentor. Sea derramada sobre esta corona y estas potencias la gracia del Espíritu Santo, para que estar visibles en la imagen del dulcísimo nombre de Jesús, atraigan aún más los corazones a la verdadera devoción, a la vida, pasión, muerte y gloriosa resurrección de nuestro Señor Jesucristo, quien tuvo que padecer todos estos dolorosos golpes e insultos por causa de nuestros pecados. Y aún, sé tú, nuestro dulcísimo Jesús, nuestro amado Rey y Señor Jesucristo, que con la cruz de nuestros pecados y la corona de nuestras culpas, y en tus sellos y en tus sienes brilla el resplandor de tu divinidad, escucha nuestras plegadas, llevadas por la siempre inmaculada Virgen María, y las presentes ante el trono real de Dios tu Padre en el Espíritu Santo, por los siglos.